Dai mo pagpansinon, ano naraot sa imo, basta aram mo sanaan gini, gibo mo. Lucy. Lucy mo. May arag kayan, Boon. Grabe ka man, Boon. Madya asin makinangong. Sa istoryang matao sa Indo nin kaugmahan. Kakapayan asin eksperyensya. Na mahiras nin mga kaaraman sa mga maabot na henerasyon. Ibananta si Bon. Asin si Christina. Sa pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Alright. May papara dyan. Maray pa dyan. Oy, maray na aldaw na naman sa indaw. Ayun! Happy New Year! Happy New Year. Uy, naku, grabe. Dahil kita nakagibo ng year-end na podcast. Ayo. Pasensya na po kamo sa mga tagapadangog. Tagapakinig. As in sa mga nag-arabang na nagkakulo. Ayo, pasensya na po. Ay, medyo na pasipara mi ang pag-andam kang bagong taon na. Dahil, kaya na-busy kami and then kadakol nag-aagi. Aram mo yan, artistahon. Artistahon, kaya kami yan. Dahil, busy lang po sa trabaho as in sa mga dapat gibuhong sa buhay. Ayo, kaya pagpasensya na nindo. Pero ganyan, medyo iba na ning taon na ini, di ba? So tawan taning ibang pagnamit. Pagnamit, di ba? Kung kita yaon lang kita dati, nag-uulay, manunungod sa Bicol. Pag-ulayan ta na si mga Bicolano na nagluwas na ning nasyon. Oh, yan. Iyan na po ang inaapuntang bagong taga Bicol to the world. Alright. Welcome po pala sa sa samuyang episode mo niyan. As in, sa bagong series or sa bagong journey, sa bago ming gigibuon mo niyan. Ang podcast mi ay pag-uulayan mi na po is mga Bicolano, mga pag-uugali, ang mga under the sun na mga under the sun na topic. Under the sun na topic. Yeah. Kung may gusto po kamong pag-ulayan, sabihon lang po nindo. Gusto po nindong i-harass. Pwede po nindong andamon ang mga sorpresa. Pero narisa ko sa imo andamay. Pero word for the day andamay. Pag-andaman mo. Sa sorpresa na itatao sa indo ni Bon sa ni Christina. Ganyan na daw. Anyway Christine. Sa ngunyan na taon, 2023. Papayawan taman daw sa tuya ang New Year resolution. Mayo man kung New Year's resolution. Ako iga. Ano yan? Ako kaya, pag nag-New Year's resolution, naglilista ko, dahil managibo. Gibo ko na sa nagayon. Nangyari na yan. Dahil ko na ilista. New Year resolution mo magpapayat ka? Dahil masyado. Dahil nagpapayat eh. Pag nag-isip na kaya kung ma-diet ako or mapapayat ako, lalo lugod ako nagtataba. Saka perang New Year resolution na nag-agi, Ay, yung baga, mataba mo na. Dahil mo nangyayari. Kasi last year, New Year's resolution ko, sabi ko, 140 pounds, di ba? Hanggang ngayon, 144 na. Ay, naku. Kita, New Year resolution ta. Siguro, mas pa-improve pa ang buhay ta. Siguro, mag-focus na kita digdi sa taga Bicol. Ayo, ini po talaga sa moyang tatawanan ning na po duman. Dahil ko ano ba ng boses kayo ning sarong kinita? Garo ba ganig? Tatawan may na po kamo ning oras. Talagang may po talaga, i-devoted mo na ang sabonyang sali. I-devoted? Bless me, devoted. Ipipirit mo po na kada Domingo or kada semana. At least sa sarong semana, makagibo kami ning ideya na may hira sa Indo. Para at least madawag man lamang nindo kami. Sana po, di ka mo magsawa. Pag nagsawa po kamo, pwede man po akong maglipat dyan. May mga podcast po dyan magay na dawgon. Pero kung ano po talaga kamong choice, mo na lang. Kung kamo nasusuwi na sa mga pagtataramilig yan. Ayun. So, pero di ka maglipat. Dahil kami nagpapasalamat sa Indo kasi last year,
ang Taga Bicol Podcast nagkaiguaning nasa 12 or 1,200 na listen sa Spotify. Yes. Or sa kabuuan ning podcast. So, kami po nagpapasalamat. Pero in fairness, nangalas talaga ako na may nagdadagman pala sa tuya. Ayun. May mga chismosa. Siguro saro na dyan si mga... Saro na po dyan si may mga naghihiling sa muya. Kung ano man po nangyayari sa buhay. May si mga nagchichirisme. Si mga siguro barkada. May mananapiritan. Kasi syempre, pigpaparasin mo yung mga podcast. Request. No. Siguro ang... Bisit kaya sige nang daw ngayon. Mag-ano na daw ngayon kita. Pirang nagdaw sa tayo. Nagdaw na ngayon kita kanina. Pirang nagdaw sa tayo 1,200. Siguro ang 1,100 ka daw. Kita man lang daw. Mga Uragon, ako si Francis Lieno, yaon sa California, USA. Asin sarong Bicolano, hali sa banwaan ng Naga City. Ako nagdadangog sa podcast ning Bicolano, iyo ang Taga Bicol. Dangog na mga kanatong natiks. Ngunya na topic, iyo ang pag-uulayan taang Dain na nakabisto. Oo. Nakapaibang bansa lang ngaya, dain na nakabisto. Oo, itong garo nag-angat-angat lang da sa buhay, dain na nakabisto. Ayun. Nasabihan ka na kaya? Iyo na. Iyo? Pero dain man siya itong nag-angat niya sa buhay. Parang dain na nakabisto in a way na dain ko pa siya pinautang. Nagpaibang bansa ka lang ngayon, dain ka na ngayon nakabisto, dain ka na ngayon makatabang lamang ngayon sa classmate mo o kung sa isa'y pa na tao. Ikaw, nangyari na ba isa'y mo? Di po natataraman. Pag ako nag-aaral ka nangyari, sinda matataraman ko. Ay, ako nagpapara-message sa Taray. Ako nagpapara-message sa Facebook. Ikang parautang. Ako nagpapabisto. Ako ay nagpapabisto. Okay, di po na siguro nasabihan. Siguro may mga tao dyan na siguro maninda sinasabi sa kuya. Pero baka ang feeling ko, dahil ko na sinda napapansin. Kasi may mga times kaya ko palan? Feelingero. Siguro masabi ko na kasi kaya. Kasi may mga times na halimbawa sa Facebook. Kasi usong-uso talaga sa Facebook. Itong dahil ka na nakabisto. Kasi dahil ka man nakakauli. Dahil mo man sinda nahihiling. So anong nangyari kaya? Nagme-message sa imo. Ito nagme-message sa imo, ara mo, na iguanan sinda ng history na para utang. Oh. So, ikaw na sindang history ng parautang or nadangog mo na sa ibang tao na ang ugali niya kay ni marani sa imo, garo kukuanon ang buot mo, pero ang panghurik yan, mautang sa imo. So, ngunyan, anong nangyari? Nag-message sa kuya, di ko na pinansin. Oh. So, baka sailing ninda, sa pagmati ninda na, uy, yaon ka lang sa ibang bansa, di ka na nakabisto. Di ba? Iyo. Ako man, garo, feeling ko lang din, pero may one time lang talaga na nagsabi sa kuya na nakapag ibang bansa ka lang ngayon, di ka na nakabisto. In a way na, garo, syempre, may mga grupo-grupo ba kaya sa Facebook or sa chat? Oo. Na mga group chat. Di man sa habo ko makibali ko ta. Kaso, minsan kasi ang mga topic ninda, very, toxic. So, habo mo na, kasi ito just to, off the top. Di ba siya off the topic? Parang, ko lang siya, ilinyada ko lang. Ang constant lang sa mundo is change, di ba? Pagbabago. Pero may kita nagbabago. In a way na, siguro ba ko dahil gusto mong magbago kasi gusto mo lang or ano mo lang. Trip mo lang na magbago. Dahil, gusto mong magbago in a way na dahil yan sa experience mo. Na-experience mo sa ibang tao. Like, experience is a good teacher. Like, for example, na-experience mo kadtoyo na permi ka na lang ninda nabubuli. So, ngunyan, kinusugan mo kinusugan mo ang pagkatao mo. So, di mo na sinda pinapansin? Di ko na sinda masyadong pinapansin. Actually, itong yaon pa ko sa Pinas, di mo na ako napapansin talagang maray. Pero kung nasa US na ako, yan, medyo napapansin na ninda ako. Garo kabaliktaran. Garo nabibistado ka na ninda. Siguro ba may kaipuhan? Yan, which is true. May kaipuhan nga. Sa iba nga, nagtatao sa kuyang solicitation. Sa iba araw nagtatao sa kuya ning mga invitasyon. Pero habo ko man ko sindang disregard ba kung habo ko man ko turn down si mga invitasyon ninda or si paghagad ninda ning Pero gusto ko lang na mahiling ninda or maaraman man ninda na
Di porket nasa US ka or nasa ibang lugar ka, Ibang bansa. mayaman ka na. Oo. Sa mayaman ka na or may may kaya ka na. Kasi dolyares din ang binabayaran or riyad din or kung ano pa man na yen or depende kung yaon ka sa in. Siyempre, gusto ko maintindahan ninda na may pinag-aagihan din kamo. Digdi, may pakasakitan din kamong namamatian. Digdi. So, dahil na di ko lang kamo bistado, di ko na kamo bisto, dahil hi-hat na siguro ako. Siguro yan ang saro sa mga rason siguro kung taano garo na matiininda na garo di ka na nakakabisto. Left out na, Oo. yeah. Saro pa nga sa mga rason kung taano garo nasasabi nilang dahil ka nakakatino or dahil ka nakakabisto. Siguro dahil na rin sa ara mo ang mga gawi-gawi ninda. Ara mo itong garo toxic na maray. Sabi yung tanaman na day nag-iiwas kita sa sa magpakikibarkada. Mm-hmm. Pero ara mo na sa buhay mo na halimbawa yaon sa ibang bansa. Garo nag-iiskusar ka na mapakarayan sa imong buhay. Mm-hmm. Tapos ang mangyayari is garo ma-message sa imo. Mapalaog ka ning garo ning tao na maraot kang sa imong diskarte. Garo araw kayo. Garo itong daiman sa daita sinda pinapansin. May sinasabi nga niya na itong kuripot or smart kuripot. Na itong sinasabi na ara mo na ikaw may tataot, ay ka nga isa sa diri mo naghihinguha or gusto mo man sindang ma-realize na ikaw mayang pangtao. Mm-mm. So, nag-iiwas ka na. Mm-mm. So, ngunyan, on their side, iniisip nila na, day ka na nakakabisto. Yeah. Diba? Pero, kumbaga, iyan ang saro sa mga rason kung taano sinasabi nilang, day ka na nakakabisto. Kumbaga, nakakamundo din. Oo. Kasi na-judge ka tulos. Pero sabi nga, you cannot please everybody. Diba? Oo. Yun. Pero, yan, base yan sa naging experience ta. Pero, may mga tao din talaga na literal, na nagbago. Nadain na nakakabisto. Nadain na talaga nakakabisto. Ayo. May mga tao talaga na high-hat na talagang maghiling sa indagaro. Itong, lalo na may kabistado ako na itong tipong pamilya sinda or magpirinsan or sabihin ta na magpirinsan. Itong nagtabang sinda and all na financially. Kumbaga, tinagtaban siya financially. Tapos, siyempre ako nasigdi sa US, nakaagom ning afam. Oo. Tapos nagyaman. Siguro siguro may kaya na. Oo. Tapos siya, medyo English na siya. Iyo. English na siya magtaram. Miski pwede mo man Bicol. Siyempre Bicol man ang tataramon mo, halik ka man sa Bicol. Di man ibig sabihin na nagpa-US ka lang, dapat US na lang talaga. Pero tinino ka. Bako man ako actually. Ginaano ko lang. Pero halimbawa, garo tinino ka. Di ko pa man siya nakakauna. Di mo pa man siya nakakauna. Istorya lang ni sa kuya. Istorya lang sa imo. Istorya lang ni sa kuya. Katong barkada ko man. Yan. So, pero sa totoo talaga, nag-exist yan. May mga tao na garuhuna mo, nakatungtong lang ning ibang bansa, nakanamit lang ning dolyares, nakaparong lang or nakahangos lang ning pine tree. Yeah. Huna ninda, garo na sinda, garo nakakaangat na sa buhay. Mm-hmm. Or garo nagkaigwa na sindang karapatan. Ano nga apo dyan itong entitled na sinda. Yeah. Na sinda, igwa na sinda sa buhay. Pero knowing na siguro dai pa naaaraman kang ibang tao kung anong kamugtakan kang tunay na buhay dito sa US. Siguro masasabi lang ninda na aram ko man ang buhay nindo sa Amerika kaya di ka na magpararog-arog kaya. Di ba? Garo something na ginanggigibuhan kang taga Bicol, nagaro i-open ta ang satuyang experience, i-open ta ang satuyang mga nahihiling sa tao para at least maintindihan man ninda kung anong kamugtakan or para masabi ninda na ini man yan saro para arti man niya hunong pa English pero aram niya man ang kamugtakan nindo. Di ba? Yun na to si kwento ko nga ni ko na ulit. Di ba nagtabang na nga ni siya. Oo. Tapos English na nga ni siya, di ba? Tapos miski ralapa man nga ng English, karabaw man nga ng English. Turbing niya ba? Yan. Tapos itong ginasumbat niya na gabos na tinabang niya duman sa pamilyang katong sa pinsan niya or kung basta sabihin ta na nga si pamilya. Ano ba? Kasi pinsan, pamilya. Sinumbat niya? Sinumbat niya si So nakakabisto pa? sinumbat niya si Gabos na
na tinabang. Nakakabisto tapos, pa. Nakakabisto, pero in a way na di naman na, di ba, kung bistado mo yan, pamilya mo, di mo isumbat. Itong garuhuna mo kung si Isay na. Yan. Garuhuna mo kung si Isay na. Tapos talagang dinown niya si itong pamilyang ito. Na kung dahil sa kuya, mayo ka mo. Araw-araw kayo. Talagang makangirihat. Ngirhat na araw ka to na nakapay ibang bansa ka lang. Tapos ito talagang literal na sabi, ay, nakapaibang bansa ka lang, nagbago ka na. Eyo. Garo kulang na lang tarapakan mo kami. Garo ang paghiling mo sa muya. Garo kami mga ipot. Eyo. At udo. Eyo. Grabe ba ano? Eyo. Bata siguro. Bata. So yan, sa mga makamundong isipon na sa kaisip-isipon mo man, di ba? Sa diri mong pamilya. Tapos, isumbat sa imo gabos. Eyo. Na tinabang niya man, day mo man hinagad sa iya. So, iba-iba eh. At least, nakakabisto. Kasi nakakabisto na. O, ikabistado ta ka. Kasi pinsan ko, pinaklase ta ka. O, di nakakabisto. Okay. Di ba? Nakakabisto si tao. Pero, what I mean, day mo talaga kaipuhan magbago. So, siguro... Dahil niya na nabistado sa sadiri niya na, dahil man puro dahil duman sa pamilyang ito, dahil man siya makahali. Or maybe may dakulang rason man kung nagbago si tao na siguro kang panahon tig-uuripon sinda. Yeah, na siguro kang panahon na guro binabasang-basang na sana sinda. Siguro katong oras naman na kapag abroad siya, guro nagkaigwa naman sa buhay. Siguro nagtanom naman sa buot niya na gusto niyang sabihin na, ay, habo ko nang balikan. Ipapatunay ko sa Indo na ako si taong tig-apak-apakan ni Dungon kadto. Ngunyan, iba na. O, di ba? Garo may pero bistado amor powers. Amor powers. Di ba? Pero what I mean, bako man ito saro sa mga rason para kaipuhan mong magbago na bakong maray. Ayun. Di ba? May pagbabagong maray, may pagbabagong nasobrahan na. Oo. May sarap ako sa imong istorya. Ito maniyo, tong reunion maniyo kang magka-classmate. Oo. So syempre si Saro ngayon nakapaibang bansa. Tapos si Dares yaon sa Pinas. So nag-reunion sila. Syempre classmate mo dapat bistado mo, di ba? Oo. Siya dainan niya na bistado. Hey, ano nga ni yung pangalan mo? Ano nga yung pangalan mo? Sabi niya, ay, grabe naman ngayon. Di mo naman niya ako nabistado. Pero ang taon na sa ibang bansa. Grabe naman. Sarong taon. 3 months pa lang yun. 3 months pa lang sa ibang bansa. Tapos naka-Louis Vuitton niya, naka-Fendi. Ang niya pati, ang sa taas, ang nakaharhat siya, Gucci. Tapos, nagpa-blind item with the digda. Blind item niya. Naka-Gucci. Tapos talagang todo alahas si Lola mo. Todo alahas. Tapos, ang bado niya, ito bagang Chanel. Naka-Chanel. Tapos, naka-boots. Init na. Naka-boots. Yan, taray. Di yun na, naglaog na. Na siya duman sa party. Hi, everyone! Wow, grabe. Garo agaw atensyon? Yes, agaw atensyon. May afam be. May afam. Okay. Dara-dara si Agom. Boylet. Si Agom. Agom na siya. Okay. Anong trabaho si Agom? Afam. Ha? Anong trabaho si Agom? Retired na be. Ay, retired? Ay, gurang na. Yeah. Hindi ka man. Blind item be. Blind item. Tapos, pero dahil mo aram, si ate, caregiver man lang. Nagpapunas man lang ng lubot. Pero syempre may afam kalanda. Ay, grabe na. Minsan kasi sa Pilipinas or sa Bicol, pag nakahiling ng ning Agom na afam, mayaman na. Yun. Kaya nang pakakanon ang buong barangay. Yan, may palitsyon pa. Yan. Di yun na, hindi nag-reunion na nga. Pero pag ulit sa US, nakascrub ulit. Baon sa credit card. Yeah. Nag-overtime. Nag-overtime. Doon na nga to, di ba, na party-party. So, hey, ano na nga niya ang pangalan mo? Sabi niya. Arda kayo, ano na nga ang pangalan mo? Arkian. Tapos sabi mo na, ay, grabe nga, kung yan si Joseph. Crush ta pa ka nga yung kadto, kung hindi mo yun nga ako bisto. Ay, sabi na, dito nga na bisto, ikaw nagnanoon mo ang sipon mo. So, diba? Di talaga siya nakabisto in literal na dahil niya nabistado. Classmate niya yan, be. O baka malay mo. Kasi ang feeling niya, syempre, may afam na siya.
garo nag-boost si si confident niya. Pero tama din nakabisto. Hindi lang. Baka nabuta, baka may tapal na ng dollar sa mata. Dahil minsan siguro kasi, syempre, lingaw na siguro na, syempre, haloy na dekada na siguro yan. Or baka di man sobrang close. Kadto. Kasi di ba may, bistado mo gabos. Pero mali mo, may times man na siguro, nalingaw niya talaga si Pangaran. Bistado mo gabos na classmate mo sa Black A, Black B mo. Sige daw. Siguro, bistado kasi nagabos. Pero pag, sa muka, pero maski sa Pangaran, pwede mo silang mabisto. Pero pag itong biglaan mo nang nakahampang, di ba may mga times na araw na biglaan mo nakahampang, ano nga yung pangaran mo? Pero dahil mo man iharap-harapan na, ano nga yung pangaran mo? Dahil dapat araw kaya. Dapat bikulon mo siya. Ano nga yung pangaran mo? Yan. Di kasi magpa-arte. Magpa-arte. So, ngunyan, punta kapag ikaw sinabihan na daing na nakakabisto, ano siguro ang magiging posibleng rason sa mga masunod na aldaw? Halimbawa, data aram, maybe sa aga o sa otro aga o sa sunod na bulan, may encounter ka na sinabihan ka na, dahil ka na nakakabisto. Ano siguro ang magiging rason? Thank you for that wonderful question. Alright. Karukosta. Christine from Cagaligog. And I, thank you. Pakiulit mo ng question. Sa buray. Ang sabi ko sa Imos, kasi subago pinag-ulayan ta na si mga rason, di ba? Inulit mo talaga. Oo. So, yan. Ano nga ni? Sige na, ulitin mo. So, ano nga ni siguro magiging posibleng rason kung taano nasabi sa imo kang tao na nagbago ka na? Hindi mo siguro natawan na yung Toblerone. Sabi ni Charm. Hindi, literal man yan ha. Itong nagpa-package ka tapos na mo natawan ng pasalubong ba duman sa package, maayos sa pangaran niya. Hindi mo na bisto kasi maayos sa pangaran, di ba? Dahil na kami bisto, may kaming padara. Yan, may padara. So, yan ang magiging rason. Dahil man. So, kidding aside. Siguro, dahil ka nakabisto in a way na and I thank you. Time's up. Dahil ka dahil mo literal na dahil mo nabisto kasi dahil mo talaga tanda si pangaran. Oo. Pwede yan. Or dahil ka nakabisto in a way na habo mo lang tanggapon si toxicity katong tao. Habo mong mag-entertaining bagay na dahil mo kaipuan sa buhay mo. Sa buhay, tama. And I thank you. And pangatulo, siguro, habo mo lang siyang bistuhon. Kasi, aram mo na ang padudumanan. Aram mo na ang padudumanan. Or baka may maraot na nakaraan. Yeah. So, kumbaga, nilingawan mo na siya sa buhay. Nilingawan ko talaga. So, kasi may bad experience ako duman sa taong ito. Yeah. He or she did not exist in my world. English on. Ngunyan, on the other side naman, halimbawa... Halat lang, ikaw man. Anong dahilan mo man? Siguro kung taano... Halat lang ulit ko. So, welcome candidate number 2. Okay. Ano po ang sa imong magiging dahilan kung taano po dai mo na, dai ka makakabisto? Bago po ang gabos, salamat po sa imong magayon na kahaputan. Sa mayor ta po to ba? Ang sa kuya pong simbag, nasimbag na po kang number 1. So, sabay kita. 1, 2, 3, go. And I thank you. Ngunyan, sa part ko, siguro, the reason kung masasabihan ako ning day na ako nakabisto, siguro katong panahon na mini-message ta ka. Ako? No, si tao nagsabi sa kuya. Siguro katong panahon nag-reach out ako sa imo. Pinasipara mo ko. Tapos ngunya na may kaipuhan ka na sa ko. Siguro it's time for you to realize na not all the time na kapag kaipuhan mo ang sarong tao na halimbawa pwede mong mapakinabangan, ma-reply tulo sa imo. Di ba? Kasi ka mga oras na to, is nag-reach out ka na, pero dahil ka tinaawan ng pansin. So, dahil mo man siya papansin nun? Ha? Dahil mo naman siya papansin nun? Dahil.
Oh, it's like a sweet revenge. No. What I mean, natuto ka na sa buhay. Aram mo yan itong garo. Experience nga. The best teacher. Sabi nga ni, di ba, habang nagugurang ka, mas marirealize mo kung anong importante sa buhay mo. Yes. Di ba? Habang nagugurang ka, mahihiling mo kung sisay talagang tunay na barkada mo. Yes. Ayo. May mga barkada ako Ako, didikit lang barkada ko. Pero aram ko, dawa day ko sinda i-message every single day. Dawa day ko sinda kaulay na minuminuto, oras-oras, bulan-bulan. Aram mong barkada kaninda? Aram ko na barkada. Na pag-abot ning oras ning kagipitan niya on sinda. Ayo. So, sabi ko kanina, inang saro sa mga rason ko, na siguro katong panahon na kaipuhan ta ka, day mo ko nabisto. Yan. So, siguro ngunyan, siguro iisipon ko na lang na kapag minessage mo ako, or siguro kapag inapodan mo ako, data ka sinimbag, or data ka na pag-unrahan ng anong kaipuhan mo, siguro totoo na mga akong maitatao sa imo. And then, pangadua, is talagang, sana ma-realize mo. Yeah. Diba? Na, day man sinasabi na, day na ako nakakabisto, pero sana ma-realize mo, na charmable ang pangaran mo. Yeah. And thank you. So, yun na nga sana sa mga tagapakinig, sa mga nagdadangog po, na miskin nasa inman kita, di ba may inaapot kita na ang di lumingon sa pinanggalingan di makakarating sa paroroonan. Pero, pag-aram ang padudumanan mo, tapos bistado mo man giraray dinumanan mo, or papadumanan mo. Otro, di ko nagigit. Sabi ko na dapat maging ano man ang experience mo sa buhay, maging negative man yan or positive, dapat tatao man pa rin dapat kita talaga magbisto. Either maraot siya, maraot ka, maraot sindan gabus, dapat piniun taman girar ang karahayan. Dapat hilingon taman giraray ang karahayan sa lambang saro. Lambang saro yan. Pwede na po magdalaga ng mayora. Ayun. Tapos dapat, kung di ka man mabistado, di mo tulos taasan ng boses, di mo tulos ning inpainitin ang payo mo. Di ka tulos mag-judge. Yeah. So, diba? magpabistado ka. At least, di ba, umabak siyempre sa ka-excitedan baga duman. Ako sinatoy. Yan. Na ano lang baga, kung baga na ano lang ning bugso ning damdamin. So, duman, na-caught up lang siya duman sa event. Bawa, kaya nalingaw lang siya. Siyempre, magayunon ka na. Or nagparitoke ka baga, pang-araw ka yan. So, basta, always choose goodness to one another. Karahayan sa kada saro. And world peace. And art. Thank you. Di halimbawan baga, di ka nakabisto. Siguro, ang kibuhon mo, pag di ka nabisto, magpabisto ka talaga. Yeah. Ipabisto mo sa diri mo na, ako si barkada mo kang high school. Ako ni si binubuli mo. Ako ni si binubuli mo kadto. O ako si day mo pinansin kadto. Pwede pa utang. Pero ang pinakamagayon na ito nga sabi ko, ang sweet revenge, be humble. Yes, be humble. Yun ang masasabi mi dyan sa mga OFW o si mga vlogger, influencer, whoever you are. Lalong-lalo na po sa tuyang mga namumutan na mayor, kapitan, sa mga nasa panunungkulan. Di man po kitang malingaw. Di ba? Sarusin na sa mga number 1 na nakakalingaw ng pangaran. Di ba? Pag naboto mo rin sinda, pag nasa pwesto na, lingaw ka na. Huyo ka na. Di ka na balikan. Sabi ko itong election, pag ako nanggana. Erap. Pag ako nanggana, kamu ga boss? Natawan ko kamo, ning Richarong urig. Diba? Tapos pag abot ng oras, dinuguan lang pala. Pag abot kang panahon, huyo ka. Diba? So, dapat po makakabisto kita. So, iyan siguro sa mga adal na pwede tang makuha na kita maski magpasain man, na kita Luzon, Visayas, Mindanao, Europa, America. US, Emirates. Emirates.
na sana kita, maski magkaigwa man kita sa buhay, na mas kita makaangat man sa buhay, magkairiigwa sa buhay, daita paglingawan, na daita sabiyon sa sadirita or sa ibang tao na kita mas maray sa inda. Yeah, always make sure your feet is on the ground. Yes, maging humble kita, tiinon ta, siguro sabiyon ta na lang na siguro, daita ka na bisto, pasensya na tabi, na araw kayo nangyari. Oo. Pero duman man po sa nagsasabi, duman man sa nagja-judge right away. Siguro, intindihon nindo ang tao na siguro may pinag-agihan man, na siguro, aram nindo yan, pero habo nindang mag-entertain pa ning kung ano man sa buhay ninda, ta siguro may pinag-aagihan na. Yeah, pero yan pwede tayo sarupan pag-ulayan ta. Pero kadaklan kasi ngunyan na henerasyon, na-influensahan na ng mga tao na very judgmental. Yes. Which is sad. Oo. So, yan. Yun man lang ang topic na sa tuyang pinagulayan. Sa first episode kang Taga Bicol to the World. Magkaberustuhan kita, as in magkaminurootan. Yan, magkaminurootan kita. Amen. So, ini po si Bon. Daiman, ini po si Bon. Maku na yan. Iba na to the world na Ulit. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. As in, ini po ang podcast na ginibo para sa mga Bicolano na nasa laog as in luwas kang mundo. Ini ang Taga Bicol to the world.